tohan deh. Tohan pakai. Tohan ke busuk? Tohan pakai ekso, tohan pakai sih. Oh. Apa mang sasara makai kuat tadi. Hello and family members rok norok jotno no phung kaham hingke tini hingkai iko ang bro thana bango naidi tiar khlaijak tabuk phungni 10 ta baji tongo maisa wakni ready tongo ready baya kho bro thanai tong norok mobiduni bisingti nugui mannai please skip ta khlai di pulense paithajra naidi video skip khaika hingkai norok saiman glak hingke guys ang iko ready ungui pai kha ready rok ungui akonoi ang kisa bahai ani lokne ang video khlai tongmani tabuk ga ready ungpai kha tabuk ga nai singoi tongo thangnani bangai sakbai baye kho thanai rok bo hingkai ang selesuka ready ungoi onek mojoma tongkha ga tabuk sa ang video at kasa khlaina manga muitu ungdi khata ready ungpai mani pore video se khlai je khoble noi hingke guys iko sung tabuk ga thanglai tongo ta iko lama wo naidi bro thangoi tong nai tong ni truk truk ang bo jaga tini berai tini free ani free din amoni bangai ang berai ni bangai ongkhor jak tini kissa kai iko nai di ang bro sokpai ka baksa saiman kana kisa misa nugoi no je phaine ro kai to saiman bai khana lama rok nugoi no saiman kana angai ti no puila ma phayo aspan nugia kho aina musungman tini sima phaijo aspan sin nugia kho buini video rogo buini blog rogo nugoi si amono nugui khakasang di matong hata ngatini higa finally ang iko thang tongo berai ni bangai nai tong di ang tini berai mani ang nong no phunuk nai truk truk khanai tong di otika nanu logiri oi tong di saput khlai tong di norong ni saput nango ang norong ni hamjong nango norong ni khairuk nango norong ni hamjong baisa ang ase kujo kanani amti adabana ingai belai no ani mobile camera bu dori laksugo mane mo asa sayata ani camera bo ngana hati besuke dilak norong nai bokrok pano mihimano nga truk truk chung iko sokpai kya na hani berai na rok bo phai jak chini buskang chini uklok bo borok tongmani kubang ma borong no phai lai jak kenong nugoi seman kana ang bo jaga berai na phai ka tini norok boda nai kha comment ke chadi te saban nugya ko comment ke chadi tinaya musung norok phai nai phibadi mo new year rok ngate borok bang nai borok chi kubang ma borok kubang hingkai amsu photo rok chi bujak thogia emni khaito hepana tam khlaina ba ko kurui jotono berai na musungo jotono berai rayo amato saila puri amti adabana jotono bukha tong thokoi no srangoi no berai na phaibayo sabano samtam sanai amti hai yadaba kaisung iko taka phai sokpai ak nai bairo parking khlai rai nai khlai ma pore khai truk bisingo hamnai ta 이거 나이디 어려운 게 도간 뭐 저던 도간 미국도 뭐 팔로 버럭 아원 방구로 왁 바한 머스 댕또 한 거덕 와슨 거 뺑작시 아모버 브럭 팔만이다 이게 다본 거 엉커 하고는 이거 나이디 양어 무슨 나이트 덕 뷰스 엄마 살라프리 부카 그 쌍의 탕고 다본 거승 티켓 나 하거나 이거 티켓 나 하나 나이트 온고 다본 거 자가 티켓 나 하나 크럭사워 30 টাকা borong masawo 30 taka ta amsuk to charge na haya sakau kaham no tajago ang chini hatai kotorok bususi nai thotok bususi tong thotok sawi sabaya suwi shubaya kebo bai uf tong thongmani bukhasi serangoi thango no phai berai ne phebai di ekbar je nugya khurok ekdom tong hotok belai tong thotok ekdom angai tong hoda suka tabuk nga jeng thanglai tongo iko nai truk mo jotono mo khum oromang kaija khumsa khinu mono khumsa basa khumtok la hinu sungge khumtok la bohinu khumsak bohinu ta kena kaijak mangchi amosi ko bubar klai thangmai kata ngamo step mo hasam ekdom kolok ma sileng thangu phia mo kanani kom ko sugia na hai borok busu ko bang malama saya uyuks aisik paya ngoi tongmai kha ngai tabung nga thanglai tong so eng thangmani pore norno phunung nai tong di turuk norok ani mo video ni bisukti jenu ya khro kaham ke nai manano haipana amsu video se kaham gai khlai manli ya borok ko bang mani bangai asuk aram nang jage ta ang borok ko bang mani bangai video khlai to ya ango bebe sebe borok mangno
yang unglaय Hingke जों taka o jaga o phai asuk raikha kisan jaka rest khlai raikha lengsuga lama haksani phaima bwla ulo photo surona halaya ta sikang asuk signa hoine asulai tongmani uyango hingke I naidi Jini da joy kisan sung photo bujangna bangui hingkolai tongo jani hinai tongo hingke jaga sung photo bujangna phailajak khumrogo naini busuk naithotok ma saila puri bukha kwchang thango Asaka bukha tongthok thango manani busuk naithok ngai tong naithok ngai tong maising siari hingke tebo mo siari simina dubui ungtong utam te dabana kai kuyango photo shoot lai tongo photo bujang layo video khaina khlai layo saila puri amo Hingkai naidi uyango hingkai mo hingkai sajongnai manirok phaloi tongo ko naidi aun bangui rok tongo ajagawo te wak bahan mo student tohan mo student phaine rok oro japhai baidi busukai thok brongni yakni thok sugo mosa chikon bai se khlaio brongni gorok bo wai sebno hukni mosota amo satung motung sukatini markhe aska satung tungu papa saila puri sinanglia satung tongmani bangai photo rok bota ma chikhang mikhak se kasio mukhang rok bukhuk rok ta mokol rok bo haisrep jakta satung khangkai naisingman ba mokol huisrusro makhlaisu amti adabana hingga iko ang taboro kesa asugoi photo bujaka na hinne naimani ta amase kuchu hasi mahanli angora asugoi ang da bara hinani na amada chuka hinani saimanlia na busuk na sip kayoi uri woi tong bai cha dobon khe kobon sawoi na hadi uri rogbo musuka na hina khe kobon tong musuka aram na bo sip nangkai bukha se kusangoi thango umte hai jaga rogo samoi berai na nango chungjoto no berai khangai sini mind ro fresh ngo amte dabana ingkai norok boda tongthoka oro berai please comment kai sabai di norokni support nango norok ana comment bukhaya like bukhaya share bukhaya an video rong norok please dake an video no dake like comment share khai subscribe khaya noi gusugo kari di Ang wasai togoi tongo norokni bangai kaham video tubunani ang je somoyo time manu je somoy jora manu norokni bangai ang video kaham tubunai teibo norok khalogoi simino naisingoi tongni ang video no igonadi star khasija Christmas nita tebo decorate khaija aikam so decoration khlaija gya puta baksa je naine rok sauta tabu tebo decorate khaika asese tangoi tongo tebo kaham kheno khlai tongo tebo khlai tongko khlaibaya kho Gango jaga photo bujang ma hinne asugoi naimani ta kisa iko ani sakawo hungkai Christmas papa se khasi jak naide busnai ta ke ga ang taboro photo bujang to nari hasi mahan ya ang da bara hingka saimalia ang na bara khanata nari busnai to asta aram nang sugo asuka aram tongto thango bukharok surangoi Nadi yang photo bujangani bo seklai ma haijingoi tongsu borok bangmani bangoi engko bujakte na sung nasinglai tongo nga bui bothe naisigoi tongo sung bujak tokhangkai o jagao bujangna bangoi hingke aramanang ma photo bujago amti rok hingke nga tabu hingke usaka ka himani ang aro remove your source ni suijakta hingkai baksaka juta khuyan hablayo hingka habyak kalayang tongo hingkai ang bukai hine musungo jaga asakao thang kawoi tolawo nahalaya musungo hine tongmali yang buskani borok rok cha smok kosm thujar rokai prokai kalaya jaga juta kanango hine tong hingka ang kai thangma nugoi borok kai thanglai kanu tong 근데 콩아 나이가 주다로 콩아도 난거 바 쿨리에다 안케 그리고 코얀 가만누고 강 뭐 코얀 가이 베겠다 뭐가 저 사우가 한국시 벨라이노 제니 제 rules 많이 해도 가함이다 봐 베노 고방가 버럭시 쿡라야 한가 바중 뭐 쿡리에다 나이디 부스 나이터톡 나라고 부스 나이터톡 자카 please comment के साबाइदी वाओ कितना सुंदर है 아니 부서당하다 각상 마마노 자동니 방의 오마 사일만리야 지프로프록티 응스거 아니 글로거나 하리 거다 자이서 포토 불라요 포토 몽 부살라이 당시 브로카이 사일만리야 스카 포토 부자 카슬라로 보담 스카 포토 부자 버 아이디 무슨 나이터 와우 너무 시시 너무 탄다 파이ton가 아사 너무 탄다 아람 사tung tungo bad na barka aram khai sip tongo ekdam se aram
Idi kubangma borok phailajak bongni borok rokbo phailajak sini borokbo phailajak braina bangoita jotona hamjago amte adabana naji busna ta hongka ba oro phaike si ekdom peace mind peace ngoi thango hongkai ba naidi busuk nai thokbai keu mayo sailap korikha sana sabaili amo Ingkai o jaga rok kisa himui nai mani mo jotona wa niuti khlaijak naidi bus nai tha thokha khlaijak Suk borona ni borok rok bangmani sailap korikha amo New Year rok ngaite bese borok bangnai te bese borok bangnai amo man jotona berai rayu amte adabana jotona nanya musung layu naidi photo busung belai tongo ma sailap kori amo askai photo busung laika Jagasi masek lai siwo kaisa porkasa sapsikang thang bujang manche amte haising lai siwo aisa baino khumro bo naithotok tongbayo video khlaimani bo ekdom chalia tini ekdom aram nangjakliya ang video khlaiyoi bo norok bo nayoi tas tong thokjak lakha please nakarbai di ani video saya tangkai ang tini video khlaimani ekdom ko ongsuga camera rok botam kahang khaimani ata ilak milak aram sinangjakliya please norok bo nakardi ano ani video saya tangkai naite nayo aram nangjagi hangkai please comment ke sadi norok comment khai hangkai se ang video bai ke tu bunani bai stamnani ang bo siu amte adabana norok ni support sinang hangkai ba ang bo norok se ani family members so norok anan je samani ang amon mak khanai bele Ingkai ikoro photo bujangai tongo kono jaga se photo bujangan thangoi mas mambaje naisingoi ma tongo ingkai iko brok bujangai tongo brok ni poreke jeng buja khata jaga o bujangma pore hingke jeng nokos thanglai snai ongkhor phaibai ka jeng dabo awan bangui bai tok ban mustang sasrinai keta iko kisa pet puja khlai signata mai khuisu ka bele je phaimani kunchi saya khu Hinggai iko ang tok bahan godok kisa baitlanga hitongo brok lephang bai songuta de bo sugoi tongo sugoi rohana bangoi pawoi si thanga na di ko buri si chorai thanga bote ke satong ha pawoi ta belai amo khigro ko mun thakata wani khigro belai khe kham thakata amon bangoi gete kaisa wo bana togoi rohanai wasungni hinggai thogo amte adabana joton thokjaga wasungni ang thokjaga wasungni moi godok tok bahan pengjak awan rok oma sailap pore aska motomoi tong askai thonari bobusuk markhai godogoi tong nadi among kang tlangnai wak bahan bo 100 tok bahan bo 100 po gangkai wak bahan ke tlang dia wak bahan ke tam hai bo waisban mase khurok godok rok ate da tam hai ngungga ba tok bahan ke tlang sinai tok bahan kang kuno ungjak liya hinoi tok bahan tlang nei bano godogoi da bo hanai pai bai kha batabo khorobai kaham ka khawoi ikor hor ka naita Barang chini chamung borok manu o jaga o chini borok ni si hingkai ba chini chamung no mansine bele ekdam ang khusi no Monjo to riang mangsi te paper maya hen chau te kan rong mai matlang nai hinai chau umde kan rong mai matlang sinai ang bota Ingke iko nai di hile kokono ongoi tongo emne khai to kusu tong na o jaga o Wow Nogo thanga garsang kudung simo ekdam sangmani katal Thaisukon sangai akari khana borok kudung nogo thangoi kini horkai te mui songliya ta Ingke guys tabo khai nogo thangsinai ani blog te besi log diya orono pairi sinai norok ano logi riwe support khlaioi ani video no pulansi 5000 ai tong bagai norok joton na hambai mariwa ani khabai khokbai ingkai next blog nong naina bangai ready tong di Engko khalogoi ang truk nong bangai video kaham tu buna bangai chai tok nai ingkai tini video sunong situn please like comment share khai bai di te nong joton na hambai